Hi, Wplabobihocdw24.8 i chi, sef 24.8. Heddi, ni'n mynd i sythu'r gwallt, dod ag lawr, tipyn bach, beth sydd ar ôl ohono fe. A wedyn ni'n mynd i chwarae 2 gân, maen nhw ar y silff. Mae'r 2 gân ar y silff. Sa i wedi penderfynu dim byd eto. Dwi wedi yfed fy ail baned o chamomile. Dwi'n chilio. Mae'r golau mlaen, well fi roi eich ffordd na bach fwy na ni. So dwi wedi cario stwff i'r garage, o'r garage, a dwi'n barod i ymlacio. So, be ni'n mynd i wneud heno? Ni'n mynd i, be dwi'n mynd i wneud, na i ddweud wrthych chi nawr, be dwi'n mynd i wneud. Dwi'n mynd i sbio ar y sgrin, a wrth i fi edrych ar y sgrin, dwi'n mynd i estyn CD allan o fan hyn. Sgynna i'm syniad beth sy'n na. I ddweud y gwir, wel na, gan bod fi wedi wneud hwnna nawr, dwi ddim eisiau awgrymu fy mod i'n gwybod beth sy'n na. Mae'n anodd cael gafel arnyn nhw. Hold on, be di hwn? Be di hwn? Beibl yw hwnna. Wel, ydy hwnna'n arwydd? Reit, dwi'n mynd i estyn y Beibl. A dwi'n mynd i ddarllen Salm 105. Beth dries i ddarllen bore yma yn Saesneg. Dwi'n nawr yn mynd i ddarllen yn Gymraeg. Mae'n ddrwg gen i am hwn, ond dyma natur Wplabobihocdw24.8. OK? Good. Falch bod chi efo fi. Mae gennau 46 o dan ysgrifwyr. Sgwni agoreuddwn i 50 erbyn diwedd y mis. Diolchwch i'r arglwydd. Diolchwch i'r arglwydd. Galwch ar ei enw. Yahweh, Yeshua. Gwnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y bobloedd. Canwch iddo. Molianwch ef. Dywedwch am ei holl ryfeddodau. Gorfoleddwch yn ei enw sanctaidd. Llawenhaid calon y rhai sy'n ceisio'r arglwydd. Ceisiwch yr arglwydd a'i nerth. Ceisiwch ei wyneb bob amser. Cofiwch y rhyfeddodau a wnaeth, ei werthiau a'r barnedigaethau a gyhoeddodd. So dwi newydd sgwennu can, byrfyfyr, recordio fe, o'r enw, be oedd enw e? Chambers oedd e, a fi yn cyfieithu Chambers i Gymraeg. Bod oedd e'n annog y darlleniad yma. Hynny yw, ganes i, reit, y geiriau o'r darlleniad, The Power of Publicity, okay? Matthew 7:19-20. So, gadewch ni ddarllen. Matthew 7:19-20. I weld os alla fe daflu rhyw fath o oleuni ar fy nghyflwr. Dwi'n synhwyro nawr, na i fod yn hollol onest efo chi, dwi'n synhwyro bod, dwi'n synhwyro bod angen i fi fod yn fwy cyhoeddus fy ffydd yn lle, neu nid yn gyhoeddus, yn fwy uniongyrchol. Hang on, mae'n rhaid i fi gofrestru chwarae ffwtbol. Oh, 3 bobs. 4 bobs. We're okay. Excellent, da iawn. Right.
ardderchog, dwi mewn. Pildroed nos iau yn neud byd o les I fi. Ac I bobl eraill. So, lle oeddwn ni? Matthew 7:19, ie? Matthew 7:19. Matthew 7:19. Ac ar ôl hynny, dwi eisiau darllen ar Wplabobihocdw rhywbeth darllenesu yn ysgol Sul ddoe. Nath o siarad efo fi lot, cos o'n I ar goll, o'n I wedi anghofio ar manylun. So Matthew 7 yn gyntaf, yw un peth ar y tro. 19. Ewn ni nôl at 17. Felly mae pob coeden dda yn dwyn ffrwyth da, a choeden wael yn dwyn ffrwyth drwg. Ni all coeden dda ddwyn ffrwyth drwg, na choeden wael ffrwyth da. Mae pob coeden nad yw'n dwyn ffrwyth da yn cael ei thorri I lawr a'i bwrw i'r tân. Felly wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy. So, gwrandwch ar hwn. Nid adnabym erioed mohonwch. Cyhoedda Iesu her ddifrifol i'r rhai sy'n pwyso ar grefydd allanol yn unig. Nid pawb sy'n dweud wrthyf arglwydd fydd yn mynd mewn I deyrnas nefoedd, ond y sawl sy'n gwneud ewyllus fy nhad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Bydd llawer yn dweud wrthyf yn y dydd hwnnw arglwydd, ond I fi am yn proffwydo yn dy enw di, ac yn dy enw di yn bwrw allan gythreiliaid, ac yn dy enw di yn cyflawni gwirthiau lawer. Ac yna dywedaf wrthynt, yn ei wynebau, nid adnabym erioed mohonwch, ewch ymaith oddi wrthyf, chwi ddrwg weithredwyr. Wel, os nag yw hwnna'n sobri rhywun, mae'n sobri fi. Wplabobihocdw, mae'n sobri fi. Diolch am hwnna. A wedyn 16, Matthew 16 ddoe ddarllenesu pan oedd Simon Pedr yn siarad efo Iesu Grist. Iesu'n rhagfynegu ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Matthew 16 adnod 21. Eglura Iesu fod yn rhaid iddo fo farw ac atgyfodi a cherydda Pedr am ei gymell I osgoi'r groes. O'r amser hwnnw dechreuodd Iesu ddangos i'w disgyblion fod yn rhaid iddo fynd I Jerusalem a dioddef llawer gan yr heniriaid. Dioddef llawer gan yr heniriaid. Hold on. Mae'n oed, lle ddallan. A'r prif offeiriaid, a'r ysgrifnyddion, a'i ladd, a'r trydydd dydd ei gyfodi. A chymerodd Pedr ef a dechrau ei geryddu gan ddweud na ato. Na ato Duw arglwydd, ni chaiff hyn ddigwydd I ti. Troi syntau a dywedodd wrth Pedr, dos ymaith o'm golwg Satan mae'n tramgwydd y dwyt I mi, oherwydd nid ar bethau Duw y mae dy fryd, ond ar bethau dynol. Yna dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, os mynd neb ddod ar fy ôl I, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn I. Oherwydd pwy bynnag a fyn gadw ei fywyd, fe'i cyll, ond pwy bynnag a gill ei fywyd, fy mwyn I, fe caiff. Pa elw a gaif rhywun, os ennill yr holl fyd a phorffedi ei fywyd? Neu beth a rydd rhywun yn gyfnewid am ei fywyd? Oherwydd y mae mab y dyn ar ddyfod yngogoniant ei dad gyda'i angylion. Ac yna, fe dal I bob un yn ôl ei ymddygiad. Unwaith eto, hew, sortio dyn mas, boi. Yn wir rwy'n dweud wrthych y mae rhai o'r sawl sy'n sefyll yma na phrofant flas marwolaeth nes iddynt weld mab y dyn yn dyfod yn ei deyrnas. Ac yn rhif 28 fyna, ar adnod ola, mae yna lawer o bobl nawr yn dweud pethau
dydw i ddim eisiau i esbonio fan hyn, oherwydd fydd e'n codi bwganod fel petai, neu yn drysu nyth cacwn fel petai. Ond mae rhaid i fi gyfaddau yn lle poeni am pryd a sut mae Iesu'n dod nôl. Mae rhaid i fi ganolbwyntio ar fy ngherddediad. Ond oes. Mae rhaid fi droi nôl at Dduw a wynebu yr her i fod yn sanctaidd. Peidio chwarae gyda phechod. Okay. Good. Right. Fan hyn nawr. Yn y darlleniad Genesis 17, 1-18, 33. When Abram was 99 years old, the Lord appeared to Abram and said to him, I am Almighty God, walk before me and be blameless. And I will make my covenant between me and you, and will multiply you exceedingly. Then Abram fell on his face, and God talked with him, saying, As for me, behold, my covenant is with you, and you shall be a father of many nations. Trwy'r stori, wedyn mae'n edrych, mae Abraham yn cael ei ailenwi'n Abraham. A mae'n troi at Sodom ac yn dweud arglwydd, os ti di ffeindio, os ella di wneud i achub, os ffeindio i 50 o bobl dda yn Sodom, wneud i achub nhw. Yeah. So he said, I will not do it for the sake of 40. Then he said, let not the Lord be angry, and I will speak. Suppose 30 should be found there. And so he said, I will not do it if I find 30 there. A mae'n mynd lawr at 10, yn dydi? And he said, I will not destroy it for the sake of 10. So the Lord went his way as soon as he had finished speaking with Abraham, and Abraham returned to his place. So mae Salm 5 wedyn yn dweud 8-10, Salm 5 yn Gymraeg. Dyma beth sy'n gan yn Beibl Devotional Chambers. Mae yn mynd â ni i Salm 5. So hoffwn i ddarllen Salm 5 i chi nawr yn Saesneg. Ac i fi fy hunain i ddweud. Salm 5. So mae Abraham yn dyheu i bobl dda gael ei hachub. Salm 5. Nid arhebion 5 yw. Okay. Pan dwi'n canu Chambers, os nag yw wedi darllen yr ysgrythyr ynglyn â be mae Chambers wedi ysgrifennu, dwi'n teimlo bach yn wag, so dyma pam dwi'n neud hwn. Gwrando ar fy ngeiriau arglwydd, Salm 5, ystyria fy nghwynfan, clyw fy nghri am cymorth, fy mrenyn am Duw, arna ti y gweddiaf arglwydd, yn y bore fe glywi fy llais, yn y bore paratoaf ar dy gyfer, ac fe ddisgwyliaf, oherwydd nid wyt Dduw sy'n hoffi drigioni, ni chaiff y drwg aros gyda thi, ni all y trahais sefyll o'r flaen. Yr wyt yn casau holl wneithurwyr drigioni, ac yn difetha'r rhai sy'n dweud celwydd, ffieiddia'r arglwydd, un gweidlyd a thwyllodrus. Oherwydd dy gariad mawr, do fi i'th di, plygaf yn dy deml sanctaidd mewn parch i ti. Arglwydd arwain fi yn dy gyfiawnder oherwydd fy ngelynion. Gwna dy ffordd yn union o'n blaen, oherwydd nid oes coel ar ei geiriau. Y mae dinistyr o'i mewn. Bedd agored yw ei llwnc a'i tafod yn llawn gweniaeth.
Dwg gos barnynt o ddiw, bydded iddynt syrthio trwy ei cynllwynion. Bwrw hwy ymaith yn ei holl bechodau, am iddynt wrth ryfela yn dy erbyn. Ond bydded i bawb sy'n llochesu yno ti lawenhau, a chanu mewn llawenydd yn wastad. Bydd yn amddiffyn dros y rhai sy'n caru dy enw, fel y bydd iddynt orfoleddu yno ti. Oherwydd rwy ti arglwydd yn bendithio'r cyfiawn, ac y mae dy ffafr yn ei amddiffyn fel tarian. So. Mae Dafydd yn galw ar Dduw gan ddatgan gelyniaeth Duw at y drigionus a'i deyrngarwch personol iddo. Wedi erfyn arno i gosbi'r aniwiol, mae'n dathlu'r berthynas rhwng Duw a'i bobl. So, fan hyn ar ôl Salm 5:8-12, mae'n dweud, mae'n darllen Diarchebion 2:10-22. Diarchebion 2:10-22. Diarchebion 2:10-22. Dyma ni. Oherwydd bydd doethineb yn dod i'th feddwl. A deall yn rhoi pleser i ti. Ydy wir, bydd pwyll yn dy amddiffyn a deall yn dy warchod, ac yn dy gadw rhag ffordd drigioni, a rhag y rhai sy'n siarad yn dwyllodrus. I'r rhai sy'n gadael y ffordd iawn i rodio yn llwybrau y tywyllwch, sy'n cael pleser mewn gwneud drwg a mwynhad mewn twyll. Y rhai y mae ei ffordd yn gam a'i llwybrau'n droellog. Fydd geidw oddi wrth y wraig ddiethyr, a rhag y ddynes estron a'i geiriau dengar, sydd wedi gadael cymar ei hiengdyd, ac wedi anghofio cyfamod ei Duw. Oherwydd y mae ei thi yn gwyro at angau, a'i llwybrau at y cysgodion. Ni ddaw neb sy'n mynd ati yn ei ôl, ac ni chaiff ailafel ar lwybrau bywyd. Felly gofala di rodio yn ffyrdd y da, a chadw at lwybrau'r cyfiawn, oherwydd y rhai cyfiawn a drig yn y tir, a rhai cywir a gaiff aros ynddo. Ond torrir y rhai drwg o'r tir, a diwreiddir y twyllwyr ohono. Okay. Mae rhaid sortio'r pethau yma mas yn does. Hyw. Mae rhaid sortio'r stwff yma mas. Dim pwynt canu heb feddwl am y pethau yma. Mae'n holl bwysig. Mae'n angen reidio. Mae'n orfodol. Mae Chambers yn dweud am Matthew 7:1-29, mae'n dweud, there is always one fact more in every life of which we know nothing. Okay. So fan hyn mae Matthew 7 yn dweud, judge not that you be not judged. For with what judgment you judge, you will be judged, and with the measure you use, it will be measured back to you. A wedyn mae'n cyfeirio at brychein a'r trawst. Nawr, o'n i'n ymwybodol o hwnna, cyn cael fachub. Ond o'n i dal yn tueddu bwyntio bys at bobl. A dwi dal yn tueddu bwyntio bys at bobl yn anffodus. So mae'r gair fan hyn, a hypocrite, first remove the plank from your own eye, and then you will see clearly to remove the speck from your brother's eye. Nawr, dwi bod yn meddwl am hippo yn yr eira. Mae'n deillio o Dylan Thomas. A jyst rhyw ddelwedd o fod yn y lle, nid anaddas, ond yn y lle anarferol. Anaml iawn, chi'n gweld hippos yn yr eira.
Ond mae hefyd yn diffinio y gair hypocrite yn rhagrithiwr. A dyna un peth sy'n rhaid fi wylio. Mae'n rhaid fi wylio bod fi ddim yn rhagrithiwr. Okay? Cos dim ond fi a Duw sy'n gwybod yn union sut berson ydw i. A felly hefyd, mae Duw yn gwybod yn union sut berson yw pob person yn y byd. So, rhagrith. Gadewch i ni. Do not give what is holy to the dogs, nor cast your pearls before swine, lest they trample them under their feet, and turn and tear you in pieces. Ydw i'n neud yn iawn i dreithi fel hyn? Ydw, dwi'n neud yn iawn. Mae'n llesol i fi i dreithi fel hyn, i siarad a darllen. A chanu. Falle. Sa'n siŵr am chwarae records. Drwchwch ar yr holl CD sydd dy fi tu ôl i fi. A'i eilyn addoliaeth yw hwnna. Rhowch eich sylwadau yn y bocs a falle fyddai'n gallu cael fy nisgyblu. Neu ydw i'n rhydd i weithredu a gwneud unrhyw beth mwyn gogoneddu Duw. Cwestiynau diddorol. Does dim pwynt i hateb nhw nawr. Dwi'n jyst yn rhoi nhw yna i chi ystyried. Diolch am wrando. Wplabobihocdw i chi. Mae Duw yn dda.